tua le nei vai ngale aso. E patalo fatuai, papelo ia tu le tino ke viso la mo fa mai na kailea. O si o tato atu no pele o Samoa. Kai tonu e loto mareanga manuia faiva matiu te o fea mai ai le nei vai ngale aso. Ile alofa mareanga le lei o lo tato i tua. Ia, airi a mataina le tato o kalama. Soa i una masani ai. Ia, o te Iloa se lau le leile nei. O se avanua ta aua foi le nei i lau porkalami le nei vaenga le aso. E tuina tuai le avanua whaapitoa le nei i le sunga o le whaatonu o le ala leo nei o le ala ata le Global Kingdom TV le sunga o whaawhiangainga i a Pastor Mike Rector. Ia, se uku whala i au, e uku whaamawhana whanafo. Ia waiei le tali tonunga, e leila ma se tasi, e ngata i Samoa atoa, au le tino ke miso le larolangi atoa, o wapeona ia langona, le wala aua le atua, i le sunga le apostolo i a viriamu mafoi. O se tasi o tō renga ruenga le atua, o se tō le tala le lei, ia o wala au mai ai le atua, a wapeona whamana waina ngā ruenga, ia le nei lau lau, tu ina atu, le avanoa le nei lau sunga le Pastor Mike, le sunga whāton, ia, sa uku whala e au se whaamawhan whananga fo, ia, tātou te langona umai, le ngā ruenga tā ua, le au auna le atua, le apostolo ia viriama fo, ia o se uku whaamawhan whana fo, mo le whale tua, le nofo alu, ia le ngātai lea, o le ka le sia le worship center, Samoa ma le lalolangi atoa, ia mai tātou malama o le tino Keriso, ia lau suma Pastor Mike. Ia le tua ni vaenga le fiafi. Mo le atu le ngana whakataitele lawa i lau suma vai, se foi o le mai mua whaafonga mai o su tātou atunu. E le manatu malalangona, ia o lo tātou tau awe whaatasi ia le nefu taimi, ia le ngata o le oli le li. Ia wafo i wala au pa ia le tua i lana au auna. Ia whaatai le tua, ia o mātala pealo na au whaola. O mātala pealo na alofa tu no o lo anga le leia i pea mo i tātou umalawa. Ia se ia o mai lava nei tu lao le aso e ile nganga maulunga ia ile ise atoi nei ai o le loto whaafitai o le nganga whaafitai ia mai se o safia finga o se whaala e aunga ia ile tino ke riso ai mai se foi ia o le pele mai mamae ia ile mafutanga ma le apostolo tu lou ia le sunga i le whaiwhiau o le tangata o le tua le sunga la apostolo i a Williamu Mafoi. Ai le i whaiwinga se tala nia whiawhi po se i ai le solo sa tusia i le sunga i whawhengainga i a Rolani Mikaele sunga i whawhengainga mai Australia. O te whia whaita wina o na e momo le loto ma ho tia fo i le loto. Ia le lava ua tātou moli mawina ngā luenga sa whaia fo i nei au auna e le ngata i Samoa. Ia ai ua o atu i so o se i tūlangi o le nei ke lope o lo tātou nofo mau mawai. Ai o le nei solo, ia o le solo ni tūsia e au auna le tua le sunga i a Rolani Mikaeli. Ia o sa afia finga mo le au auna le tua. Ia le sunga le apostolo a Williamu Mafoi. Ia o ia o le whaau o le Kalisia Worship Center Tulou. Ia o se taitai ronga fo i tono le atunuu i le tala lei. Ia ua tele maano anuai. A nganga o Samoa ua whaolaina. I ngata i lea o tama whanau o le atunuu. Whai malupe whaalele o le tala lei. I so o se vaenga o le nei larolangi e le ngata i tonu o le Worship Center lava ia
ai o le ngā luenga le tua ia nei la vaenga le aso ia o le au whaitauina atu le nei solo sa tusia i le sunga i whawhengaina ia wa fo isa afia finga mo le au na le tua e ua mali ni toa ua mawai au penga o le taua talo fai i le tangi mai ala o le falisa tala lua pe tātou te tali file mu ea le soso mai o le pō pe tātou te whetuku le la ua solongoto amu ia le ngalu e whawhati matoe fuatai a o langona nei e pei o le liai a le lai tainane lau malanga e pei e whaanatinati e fua i lau soifua e le i taitai uma ona suati talo fai ua mamulu le pepe nai le lima pe ai ua ngasi toto le masina a o le mea mautinoa e te lei whaiaina a wao lau moe mitinga a ta ape le fua manusina ia tofu lava le manu masiana ia e te sai tele i se lupe i toi le vau tusa lava pe o se vala au lia e sau mamau o loa nganga ia tatala le au afa mau ale atua ma ia momoli lana fe au e pei o le ufi al tamaitai na tuli tuli mata ngau mo le fuanga lalo vaoa ina nei mau mau pe ta fea atu i le au au o pe au e ui lava ua ngoto ma le uta lo sa ai mātou te le tali a wae le mawhai o na sosopo le manu wale i le whungatia wa o le isi o na whaalupenga o le atua matautia lavina ia toa tai ia mamau fo'i lau wa ai mana tua a mou le sua vai e toi sua mai amu ia o ia ua mapu atu ia ao le matai Talia so tatou tae au mo oe mau pe a wala au mai o le mawaenga nei le whanga i punga i sala whai o le alii mai tu mua na whai mai o le au fo'i ua malie mata e wa ai ua malie talinga e whaalongo ua malie male lautua o loto o le au fo'i ma le mama ua longi ma le waa ua moto na tali mai ai si alii ma te poto ua ngoto ea i se alo sa e le aini le lei o le ainga nei o le nuu sang o le ngole ma le pātua o le lau mei ai na toi tali atu le tamaloa tu mua i punei ua ou ma ona o mata ua ma ona o talinga ua ma ona o manawa ua malie le loto ma le anganga ua lomi le mama ua ngoto le waa ona oso loa lea o le alii ilo na waa ai sau le tau alana au waa ua whaafetai ua malie mata e waai ua tasi lava oe le i te i o mātou lo toe e whaape ngā le langona ia te oe le au nā le atua ua malie le loto o le ainga o le Samoa Youth for Christ o le Ekalesia ma le atunuu i lau tautua sa e whaia whaafafine tau anga o whaiva alo filima mo Samoa mo na tupulanga na e so soli a aloa na ama ia te oe le tua o loa e vivini moa a o e ta ase i le wau maua aisea moa nganga e tele o loo leilo loa o le wha malo longa o le nganga o le tumutumunga lea o lau
ala fanga sa fitata ai faa la manga ise lau foi e ui i le fia tau mafa ma le fia moi ai le ai wasili lava ia te oe Yesu Keriso maluna faa moi moi ia ai mapu maia ua tofo le atunuu i le nanamu o lau au nanga e talitonu le anganga ua maua lunga le vi inga o lona suafa saula ia ina alu i le nuku o fia fianga faa le anganga e te pese i ona vi inga e te ala ifo i le alanga e te aleluia o sana i le atua o le alii o le tupu o le atua o le fuafuanga sa fia finga ma o ngā lofa mo le sunga le apostolo William Mafoi ma lofa anga mo le faltua ia lavina Mafoi ma le nofa alu e solo na tusia le sunga le whawhenainga ia rolani Mikaele i o sa fia finga mo le au le tua e one le ngangana e le lava upo e whaamtalaina lau tautua tono o sio tātou watunu ai whaasilisili i le tala le lei o le mālo le tua ia mai ate nei mai so le pūlenga ma le tātou au nanga le Global Kingdom TV whaftai foi ia i lou taliaina o le nei foi au nanga i le mālo le ligi ia sa whaatalsanga toi foi ia i le tuu mai o lou tau au ia wa lava le upu fola le tua ia inai masina o mawai atu ai a mataina fo nei misiona ia sa e alanga ina ai le whaaulatanga ma le upu le tua i lungo o le tatou o nanga ia whaamase atu le anganga o le tua i le tinai alavina ma le nofo alu mai se pa i o ainga i o nei tu tele mo nei tu taulangi ia iai le anga le lei o le tua ia i talitonunga o le tatou oli sanga lea i le malo e whaavau o lo tatou tausingi o iai ia e pei o la tuspa ia o lo moe o ia se ia o le aso e toi a fio mai iai lona mtai ia e whailo api malanga ka le sia ia whaktai tele lau sunga vai mo le avanoa ia au nai sa afia finga ia mo onga ia mo le tama whaifi au o le sunga le apostolu ya William Mafo after hasta ilo sumo pasta ilo sumo pantono mo para ia foi a foi no file mua ia vetina por tua ia la vina no faano pa ia ai no rua sa mo a to na te le carecio pele le loto le apostol e carecio 70 ia la vina e merita la onda bravo ia petueli malapan aua bua te tauwhi a te au. Mai a te au, au te aru atu i loko matai. Aua ua whaamanuia mai le atua i lako malanga. Ea, waso whapene e oli ai le au ke sian. Aua, i le teimi na anga le anga ina ai se te whanu, na wala au ai, na wa ai se te whanu i le langi wa wano, mai lunga atu Yesu i le tūtau matau o lona tama. Whape atu, lea li i e whamangaro atu i ate i lato. Ona moia i leo se te whanu. Ia li tato nunga la poka. Lo whapea ona tō whare apostol. E whaataria i le taime sawa Yesu. E si tia lana i kare sia. Ia oe le atua le nei vaenga le aso. I lo alofa tu noa. Ma lo alofa muti vale le soifua. Ma le ola se o mātou atu nuku. Koe taritai mai ai mātou le nei vaenga. Whaftai lau wanga le lei ma lau tausinga. Whaftai lau leo leonga ma lau whaamaro long. Whaftai Yesu i lau toto. E lavea i nā i lo mātou o. Mātou iai le nei, vaenga le aso, whasoaina o lau upu le tu. Tālo ta ma. Pio maia oia ngā pa ia i te wheta lai. Ai mātou whaamia. Le ia i pa iatu o awanga le lei whaamaka whana. Le wharitua i alavina, le na whaalo. Pa ia i ainga na lua, le kalesia, o sa mo ato.
ona o le walau pa ia lau fio le apostolo po le au na lau fio o le tō le tala lele na tala ina lo fina ngalo ia Samoa ma le nalo langi atu na maa whaafitai ona o lau mea lofa mo i mātou uma o Ioane Vilia o Ioane ma Vilia ma fo e lea mea whaafitai ke le tama whaatasi mai oi le nea te iai o mea uma le manui ia o Yesu amen. Ya, whaatalo whaatu, si o tātou atu mo pele, i le nei vaenga o le aso, talo whaatu i au sina sina, si o tātou atu nuolo whapeona, mai mua mai, i le nei vaenga o le aso, i lau porkalame whaanga solfo i astofi te tasi. Ia, e au tūla toa, ia mana au fuelo loa, si o tātou atu mālo le soifua manuia, mālo le folau, talo fatu foi au na le tua mo na tu fal tua lo fa pe fa fa le mal fa tu ia i so se tu so se vaenga se vai pa no ia wala mo le tala ina le fina ngalo le tua ma lo le on sa ma lo le fa malos i le tua ma lo na fina ngalo pa talo fatu foi se tim se tamao se tinao se uso se tua fa fine o lava se tala po lo fa pe ona mai mo mai le nei vaenga le aso ia le tātou porkalame, ia o le tala lo loto, whaavanoa lo loto, whaatanga le anganga o le atua e fio ai, ne ia whaatumuina tō loto, mau matou loto, i le upu o le atua. Ia, whaatalo whaatu le nai le nei vaenga o le aso, ma lo lava le onosai, ma lo le tau atai, le tau pati, whaiva matiute, o e au fo i mga luenga, ua wala awina ailo o tō soifua e le atua e ngā luru e ai ia whatalofa whapito le tino keriso so se mea lava whapeona e au auna iai ona o le atua malona finangale ma lo lava le tautua ma lo le onsa ia vi ia le atua e whaavavau a wai lo tātou ma lo se lo le fita fita ia o le anganga o le atua ua ia mawhai ai ona tātou whaanga ioi ma whaanga solo ma tautua le whiau ma ngaruenga alo tātou atua i lunga o le nei whonga ele ia, whatalo whātu le sunga le wauna le atua sunga pasta Michael o ma tō lua nei ia, ma lore sai fō manuia pasta talo whawai, maru, sai fō manuia le su ia, Samoa ia le naua i lunga o le tātou screen le tātou autu o le nei aso na le lua au Iloa ma Talia Iloa ma Talia. Believe and receive. Tato tus faitau le nā. Ioane mua mua. Fai upo se fulu. Whaangata fai upo se fulu ma le tolu. Na tātou tala noa ina le vai aso na te anei. O le maa e tu ulafo ina. E a vea ma maa tā ua. A o le nei vai aso. O tātou tala noa ina i le Iloa ma le Talia. Na tātou whaasoa le nā vai aso. Ua mamai atu. I le tangata e le amana ia i tutono a inga, nuu, mai ka le sia, so se whaala putuputonga. E iai nātou e le amana ia ona o tūlanga i le waainga whaale tangata. Ona whaasoa leo lau porkalami. E iai lau tā ua. Aua te popole, pe te whai whaatoanga, pe te whai whaiva, pole ale tu ainga tangata, pe te tausi nuu, tausi a inga. E tari tonu lau loto. Whaamanuia le atua ia te oi. A o fesili la, e whaafewhea o na tātou maua manuia o le atua. E whaafewhea o na tātou maua manuia o le atua. Ne i tuu i lo loto, whaapea lefe mai i a le whaasoa le wali ia. Whaamanuia le atua. A leo te whiu o te whaiwhatoanga. Te whiu o te alu te whaangota. Te whiu e whaiwa o le tautua. Aua ne i ngalo. So se mea i ai le whanau o le e iai ma le atua. A iai le ala e te tau na uia. Nāpas ia. E iai leo o mei le tātou porkalame le nei vai aso. Iloa ma Talia. Aton e o atu ai le whaasoa la porkalame le nei aso. Ia o na tali leo se fesili o lo whapeona i lo roto. Wai o te Iloa. Iai uso ma tua whaafina ta mama tina lo whaia le whaiva o le tautua pasta. O lo tu fesili o lātou loto. Whai mai fo i a, whai mai fo i a, whai le whaiva o le tautua e manuia. O nisi o nei
uso se tu lou le ngangana. Ua loa tau sanga o whaile whaiva o le tautua. O whaile whaiva o le osi a inga, tautua i a inga. A ieri mena e tuku. Apas, e leo mawhai o na whaasua whaina i suafa matai to tonu o a inga manu, apas. Ono lea. Ia, ono le mafuanga e tas. Moa malosi le tūlanga tau se leni nei vai tau. Mua tau tala ai le tupe. Ia, ai pe tai. O le ananga upo se o tātua tunu. O le ala i le pule o le tautua. Ai pe tai ia o tele na suia le nei vai tau. Ia ono le malosi o le tūlanga le se leni. Ai whai mai fo le mau ana isi o tangata o lo au mau i nei ma isi atulu. O mātou nei, le tautua ina Samoa e ala i le ave o se leni. Ia, e le anga le nā tūlanga e le a whaina o no le afu lilingi o le afu malingi. E tā ua o mana e le sila whanga le tua. Ai, oe o lo whaile whaiva o leo si a inga si o tātua tunu i Samoa lo fesili lo lo. Pe e se a lava le mea e le whamatai e oi. Aua te pole na ua umana whamatai oe le atua. Pe a whai e te whaia e utala o le ne yaso. Iloa ma Talia. O loving one night e agua i le tua. Abasta. Ia pe iswa popo e le ia o le tātusi tātala no ai le abasta. Ia. O le a tātou o le tātou tusi whaitau o le ne yaso. Ia tātou o e lo le te tala le tātou mtau. O le Iloa ma le Talia. Believe and receive. Ia. Ioane lona mta upu mua mua. Alona whai upo se fulu. Ia. Tangata ma le fulu ma le tolu. Ia. Tutusa tātusi pe lela whaitau atu iwa e le titi whai upu. Ia. Ia. Sai le lalolangi o ia. Na ia whaia fo i le lalolangi. A e le Iloa lava ia e le lalolangi. Ua maliu mai o ia i lona lava nuu, a e le Talia o ia e ona lava tangata. A o i lātou uma e na Talia o ia, ma whaatua tua i lona suafa. Na ia avatu i ai o lea manuia, ia avea i lātou ma whanau a lea tua. O i lātou, o i lātou, e le o le toto na whanau ai, e le o le manao fo i o le tino, e le o le loto fo i o le tangata. A o le tua lava. Basta, o nei lo tu spalangi na. Amen. Amen. He was in the world, and though the world was made through him, the world did not recognize him. He came to that which was his own, and those who were his own did not receive and welcome him. But to as many as did receive and welcome him, he gave the right, the authority, the privilege to become children of God. That is, to those who believe in, adhere to, trust in, and rely on his name, who were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man, but of God. Amen. Amen. Viene tu haftai pasta. Le tātou urutala, Iloa ma Talia. Ia, a whai fo i isau whaasoa, pasta. Ia. Pia tu ina mai lunga le tātou lai. Ia, tala le avanoa e au mai eiso manatu ma sofina ngalo le tātou autu. Au le fesili. O le a lea mea o le Iloa. Au le a fo i lea mea o le Talia. Tu whaatasi. O le a la lea mea o le Iloa ma Talia. Ia. A tātou nonofo nei ma mawhauwhau basta. O lou Iloa. O lou Iloa leo se mea e te angai ana iai. O lou Iloa leo se nofoanga. O whai ei se wha moe moe. E mafua ona e o i o se whaaleve lave o lotu. Ona o lea ua e Iloa. O lea ua e Iloa. E mafua ona e whaamatalaina se mānei o se mea ai i se whale ainga. Ona o lea ua e Iloa. Ma e o i ai. Ma e Talia.
Ma fua ona e o I se no fuanga o lo fai e se loto. Ona o lena e Iloa mai se isi. O e fai e le loto. O e fai e le maftanga lea. O le falesa lea e fai e le isi maftanga. O mafutanga te talo. E mafua ona o iai tangata. Ona ua Iloa mai se tasi. Amen. Ai o le fesili. O le ala le nā mea o le Talia. O le ala tala le tātou porkalame le nei aso. Le Iloa ma le Talia. Le anga tātou te leo tala noa I le lalolangi nei. Nā basta. Tātou te leo tala noa I le soifuanga le nei tātou te iai. Le anga e a. E muta. E iai le taimi e wala awa I le atua. O na tātou tu ua leo le lalolangi le nei. Ian tātou ole runga po whenme tātou te o iai. Mena le nei porkalame le nei vaenga o le aso. Iloa ma le Talia. Le la tātou tala, basta. Le Iloa ma le Talia. Langa le tātou te tala noa. I le malo le atua. Amen. Amen. Ia. Tātou tus whaitau la nā ua umana whaitau ina le Ioane nā mua alona whaitus pulu futo. Pai mai le tala Iesu. O au na whaia tangata uma o le lalolangi. O au na whaia le lalolangi. Ai peitai. E le Italia. Amen. Le matau tia o le mea le na tu. Na o foi la Iesu I to tongu o lona nu. Ai whai mai. E le Italia fo. Whawhewhea la o na tātou Iloa. E le Italia Iesu I to tongu o lona nu. Amen. Tātou tilo lai e lua vai aso taruai. Na ala langa tangata I le aso le laupama. I le malanga whaatupo Iesu. O sana I le alo tā vita. Ia soi fua lea fio mai le suafa o le riki. Amen. Basta. Fai mai, ia soi fua lea fio mai I le suafa o le riki. O lona winga, o la Iloa. Basta. O la Iloa e tangata nei. Ia matato uma. Iesu Keriso. O le alo o le atua. O le atua. O ia na whaia le langi ma le lalolangi ma mea o lo tumu ai. Tātou Iloa lo lea o Iesu lea. Tātou Iloa lea o le atua lea. Na mafua ai o nā. O na tatala o tātou ofu se tūlou. Ma tā lau o le papa. Ma fola I le awala. Ma tātou alalanga. O sana I le alo o tā vita. Ai peita I ane. Ina ua tū I lumo le whamusinonga. Tātou te le Talia o ia. Amen. Tātou te le Talia lona fio mai. Tātou te le Talia o ia o le atua. Tātou te le Talia aisea. Whaasa tauru. Le leo le nana alanga. Pasioti a te ia. Le leo le nana tātou alanga ina. O I nā lea na mafua ai be nā fua ai. Na tupu se langona ni. Tātou te le Iloa po ai le tangata. Tātou te le Italia lea tangata. Ai manino le tala Iesu. Ai mai le tala Iesu ia te tātou. I le fwai upo se furu mai lua. Au I lātou uma o e na Talia o ia ma whaatua tua I lona suafa. Amen. Amen. Na ia avatu I ai o lea manuia. Ia avea I lātou ma whanau a lea tua. Amen. Hallelujah. Le tāua lea po le bala lea le fia tala noa tu ai lau por kalama I loso I fua sa moa I le nei vaenga le aso. Amen. Le anga mai lava I le isi pito si o tātou atunu se ia o I le isi pito. Hallelujah. O Iloa uma lava le atua basta. Yeah. O Iloa uma. Whawhiwhion tātou Iloa o Iloa le atua. Tātou te whaasoa tu loa I lea e tusa tasi ale atua. Tasi ale atua le tātou te tapua I e. Yeah. Le atua ana te tala noa mai e o le atua fwoi nā leo te tapua I atua. Le leo le nā ma le tala le nā o le alanga I te tono si o tātou atunu. Ai peitai. Ua e Talia. Basta. Yeah. Ua e Talia la le atua le nā. E te tau na tātou Talia le atua le nā le anga whai mai le tala Iesu sa moa. E le sao tātou I rona ta mā. Yeah. Pe a tātou le ui a te ia. Amen. Wan whai mai le whetalainga Iesu. Wau.
o au le ala, upu moni, ma le ola. E tolu mea nai tonu le whetaringa na Iesu, o le ala, o le upu moni, ma le ola. Amen. E lei whaapea mai la Iesu, a whai tau te iloa le atua, o na tau sao atu lea i le maa loa e whaapatu. Ai whai mai Iesu, se iwang e le sao atu se tasi i lo tama, pe a le ui mai a tia. Amen. Le tala noa tu e ma tala whaapea le tātou por kalame sa mo le neiva e ngā o le afiafi lo whaafonga mai. E le mawhai on tātou i loa le atua le tātou te au auna ma tā pua i e, pe a tātou le Talia. Mena e tā uai upu nei e nua. Believe and receive i loa ma Talia. A tātou tala noa mai fo i le amatanga le fo. E tala ia Abrahamo ma Isaako. Na i loa le lei e Isaako. Amen. O lela o malona tamai whai le taulanga. E osi le taulanga. Ai sea, langa na whaalongo Isaako i lona tama. O whai ia na au auna. Ia, mai tātou whawhie. Te ule tātou asini. Ia, mai le afi. Tātou o e osi le taulanga. Na o lea. Ai le tolu asu, talu na o malanga. E le iwa ai ia Isaako. O whea o iese mamui. Amen. Whai lo le tala Abrahamo i nonga atu. E ma mao, whai sina mao atu le mea le o e osi te li taulanga. Whai lo ia na au au nei. O mai o lua e whaatali atu i ma le tātou asini. Se ima o atu ma le tama i o, ma te tāpua i ai. O na ave lo lea. O na whae e lo lea o le whawhie abu. Ia ma le afi mea pena. Na o ma Isaako, ma lona ta maa. E o e osi le taulanga. Lai loa le leia Isaako. O le taulanga i le atua le mene lao e osi. Ai peta, e le iwa ai lava Isaako i se au. I se maa mua e osi e le taulanga. Le na fesilia i loa, le tama i titi i lona tama. Tama, whauta. O le whawhie ma le awhia o whea le maa mui. E osi e le taulanga. A o le tali la le tangata, na i loa le atua, mata lia le atua. Na a mata le tali, a Abrahamo na whai ia na auauna. Le tangata le na i loa le atua, ma whaatua atua le atua, mata lia le atua. Whai mai le tala, a Abrahamo i auauna. O mai whaatali atu i ma le tātou asini. Se i maa o ma te tapua i o, ma toi o mai ai. Amen. Tali e tangata i loa, e tapena e le atua mea ua. I loa ma talia. Ai tali fo i Abrahamo i lona tali. Langa e le i loa le leia Isaako laila i titi natai. Le atua le au na ilon tama. O le atua o mea uma. O le atua na whaia mea uma. Pe mai le tala Abrahamo ia Isaako. Aua te popole se ua tali. Sau nia e le atua le maa moe ose le taulanga. Ai o le me whai le taulanga. Ia e vai ba Isaako sai una lima. E le inga ngana ranta mo i titi te mina. E pe tai o le a ose le taulanga e alanga le angenu. Aua ne i olo di mantama ri Abraham. Aua ne i olo di mantama. Ua si la fia le atua lo whatua tu. Ai sea. Nā ngai pele i Abraham luna tali. Ai le tali Abraham i le atua se utu. O le tau te tala ina. O le upu ma le tātou autu. O le iloa matalia. Langa na malama lama Abraham. I le atua. O le atua o Israel. Ia o le taimina ele i whananau, ele i whaapena whaia Israel. O le taimina o le lalolangi. Langa o le ele i whanau na o tangata na tupuna mai ai Israel. Ia wa Abrahamo, Isaako, Jakob. Whanau e skururua Jakob. Ia o i tu ahinga na o le nuku o le tu. Ia, tala noa loa leo Abrahamo ilo na tali. Na i loa Abrahamo le atua, matalia Abrahamo le atua. Ia, o le ale ngoa Abrahamo le taimi. Io o ma le taimi nei. O le tamā o le au whaatuatu. Basta. O ante lea o le mele, le amatanga mai lea. Ia le o mai ai le taimi nei, ai sau fo i la. Sau fo i la i stoino i Isaako masiana whanau o e sau mai Jakob. Ele i loa e sau. Ele i loa e sau o le manuia lai o na luma. O le manuia, o le urumatua. O le tofi o le urumatua lai o na luma.
o ina e palasi e le whamungianga. Ale anu tu. E le imanatu ma mawhal to ia stamo e sau I lona manuia. Talu ai. Nei lava mea o le mea ai. Pasta. Nei lava mea o le mea ai. Ia tātou o mai ai a lea. Fōa ilea. Fōa ile manuia. Fōa ile tofia lor matua o nole paspankeki. Faskeke pua. Whaari whai ma whaari whakanu. Ai umane. Toi ti ngā muli muli. Toi ti ngā muli muli. Ai ti ngā sea. O na ia lava na fōa ina lona tofi. Na fōa I lona uso. Pai mai le tala e sau. O le a ea le au ngā o le tofi o lo matua o lo ia te au. O le matua I matau ti a o whika at malo e sau na whai. Ai muli muli ane. Ia. O alu mat malo te kaple le whamandianga o le tofi o lo matua. Ai peita I ani. I le alu malanga al to ino ia kopu. Na whai mai fo le tala ia kopu. O oi. Pei au le atua le nai. Ai o te le ilo. Ai wa ai e. E ala ne ia kopu. O na Iloa la na miti na whai. Whai mai ma le tala al to ino ia kopu. Sori. Pei au le atua le nai. Ai o te le ilo. Ai whaafetai le atua. E le Iloa ia kopu le taimi lea. Ana ye le taimi na toi fo'i mai ia kopu. Iloa le atua. Talia ia kopu le atua. Whiana ye. Tunga mai Israel. Nāma. Whamunianga. Tu mai Iloa I le tātou whaitau le ni asu. Na sau Jesu ia tātou. Ai tātou te le Iloa. Tātou te le Talia. Ai whaauta le tala. Po le wheta lainga Jesu langa o ia na ta pena le whaolatanga. O ia na ta penga le tongi ola. Ina ia whaasao ina. Oe, mai mātou. Oi mai, o le e Talia au. Mai whaatotua. O te abatu I ai lea manuia. Mata ua I lātou. O le whanau o le atua. Ia, basta. Hallelujah. Ia le atua. Aftai vai, malo le. Aftai foi lau sunga mo le talaina o tātou mta upu nea fiafi. Ia ua mo tino fo'i ia le whaafonga si o tātou atunu. Ia mese fo'i o le mai mo mai o tino ke biso. Si whaake aku si vaenga le awai. Ia. O lunga lava le aia tātou o unanga ia. Ia te uto umalawa o mafuta mai le neia fiafi. Hallelujah. Fia lava se tulangi o le nei ke lope o e mafuta mai ai. Ia. Whalofa mato e whatalo whātu le tātou o unanga. Ale Global Kingdom TV channel. Ia te oe le vaenga o le fiafi. Ia. Whaitu o le li o le tu. E kusina. After tele lava le mafuta mai. Na fine o fiu. E tonu nai te ngalue ia olo e whalongolongo mai fo I pokalame. Ia wa fo I le tapo inga malinofo talo. Aftai. Howard T. Swanky. Aftai mafuta mai. Lo fatu mo oe male ainga. Ia o sio tina. Ia o Ana Maria Preta. Hallelujah. Love you mama. Koe whiwa. Ia Peresepa Stolu Junior si ufanga. Sorry, kasi umio le mua tangata lia Ia whaftai mafuta mai. Anga le yatu le tua ia te oi malainga. Pa ia kose malo fiu malosi. Ia whaftai mafuta mai. Mangia le tua I ainga. Donna Pepe Fata Voka. Whaftai cousin. Ia le tua le mai fiafi. TF Lia. Silau mua tua oi. Aftai mafuta mai. Fatua lea ia po le sunga foi I le paise au ia Baupipi Lita Palii Manulua. Aftai mafuta mai. Tinao ngaluenga ia le fatua ia tise ngasu malon ngalue mam. Ia Meisal Pati, oi sole, sunga te tai a Wellington ne, malo sol ngalui, malo foi le on sai ile au onanga ia le tua fa mamalu asiata, tai mafuta mai apu fua matu, ia le li,
Lauren le mana aftai mafuta mai tali tifi ia le tua a foa ma taio tai lava mo le whaonoina o lo taimi timanesta aftai lo fatu moe mo le ainga o lepa kilipati ia le li ma lo le folau le yaso sunga fisi au ia ta vita manu lo mafuta mai le malo tele Amerika na i Seattle ia ma longa lue pasta ia le li ta tonu lau a fiafi o tou ia lea o uli ma tou ia lava le li siliva tau fia aftai mafuta mai sunga le o ia le nga mo ia askele Hallelujah. ta uso mafuta mai malo fo inga lue le neva yaso Ash Alina Lua Equati Wilson sengi ke se pa aftai mafuta mai thank you for joining with us Manu Matasing Simona Kaleve so far Malo tofa o kaunga whae ia aore sunga ia pasta fiu runga kadi i lea pasta o kadi i lea whaia sing wharong kāra kama ia le tua aftai mafuta mai whamangia le tua ia toi malainga ange fili ia o sio to fine lea sa manga lue fatasi o le belinga whai pai aso ia ia o sio to fine lea le ua malangati Australia ia o la ko ia le ngapa luat pai nga vai kai alo fatu ane ia le tua matile ta ngo fi aftai mafuta mai Anna Fo Smith ia le tua Michelle Riloi oi ta lofa ia se uso le Michelle Riloi Anna Fo Smith aftai lava mo famanianga ia lo mafuta mai Rick Samoa pen saili malo tu pa influence soli mereka ko pa ma boy pen se faya au mai lu mai ngeo mai ma ka ko ma boy so ia alo fatu mo le uso malo fo na lue malo fo tau tu ile li malon finangalo nai tu ole tato watu no ia manisio ila tau o lilo atu vai nia fiaf ia ole fa malo le ole fa tai fu ile tato o gang pe ona tato fa so ile tau mo fie lo time kele io me fa yonga alo yo tato time ia ole upo le tu ikele lus ikele lusi la pa o ke me te fa longo le upo le tu ele mai maua foi lo daranga e alu te falo longo le upo le amen po la wifi po i benefiki ala oi tato mai upo le tu ya ole taimi tato te fa mo ele li malo ngalo ia ele tato no ngale fo tato mapu mai fi au ngadwengo le yaso ia le fo ya tunu olo mato mawai ia o nisio tu langi o wa taiao o uli ia good morning good afternoon, good evening. Good evening. Ma longa lui ia le tua mo le atu le nganga whaftai tele lava ia mo le sheinga fa tatu por kalambi ia pe o tatu talno ele o seisi lava tulanga ai o le upua le tua le fina ngalo le tua i turu ingo lo langi amene ia lau sunga vai so le esele matau tia o le tala ina fo tamta upune ya ya to koe au mai ai lo mafau fau le sala mo foi le lo suma tolu le amen makau loko ma tato ka ko la ya ole mela le ke wa ai le kemilingi le pe ya le o mel kemingi le ka loko ai ya mo mol maku ai ka loko a ko sala yo vo lo le ma mo yo ai muso e ka le ma mo kusala wai lo ma mo ai muso e ka le ma mo ya era o sunga ya pe ni ala o ya le kile le ma mo ele malo pen faftai ole tulanga na faftai le sunga ya vai le ona le talaina fo tatum ta le anga amen ma se la ba se tato atu pele o samo ole tu nu o tala le
ka e tal tonunga e lei lava se tangata sa mo na te le Iloa Yesu Amen. lei lava se tangata sa mo e le tali tonu ya Yesu tali tonu tangata malava ya Yesu e Iloa e tangata malava Yesu koe ala kalia Amen. kai pe al malenga Yesu leng fa kula so Talia mai ale nganga pa ia Amen. Receive the Holy Spirit Ili fasa mo apa? Wale di mam kai kus. so le al lima mu mela le lo fatu no Ke ho for fa ngaka. usa ole fa ngo fie ia usa ngale ku sa o lo loko ia tama Amen. fai lo ta tinonga le romanga e sfulu fai pa iwa mas sfulu Amen. ole mutu tau tino ai vai ole mela le faftai lo sunga le tala ino tato fason ni vai ngoles ole makua o yogo le ma boy o ia kai no ma ka ko le ma boy al meleku e ai ske me si le ma bor ka dinga fai an me manga o tanga ka ia Pero pastor. I Ole si taimi ten le te fa longo i salamona. Le level po. ia Ai misse ala ia ina to well. Peoni me pong savana le ala ia le spirit of fear. Le nganga no le fefi. Kori fa ikala ka ke mamau ka ke o yo mo le ma boy o ia le. Ale alu pa sa o ke la masa fa pele so ia pena o ka se pupu ba o le anda ko para aia ya fa taile ni ia le fa ngai na fo ngal ben ngale tu ia le ma bol ka malo Amen. Malo so a tai pe ole fa taile li lan upu mo tato Amen. ona le o tu la fo ina la tato ele tu ai sila le fa impossible fa mai sai le lalolangi o ia na ia faia fo'i le lalolangi e le Iloa lava ia e le lalolangi vai mai ai le amatanga e le I faia le fuafuanga peia sila fe momo sai le amatanga o ia longo winga o le makua I o Yesu o le tua Amen. bieleli Hallelujah. sei kako wa lai kitai le enko le vai tanga ka ua ke le vai ngale tato ia I o le talitom o le Iloa o Yesu ke viso I lo loto mo tato loto ai kako ke le kadi vai le mafainga kako le kadi pe kako le fatua tua mataliton o Yesu na maliu mo tato wang sala Amen. so ngalo kusifa mo le vai ile ai se sila le fe mo fe tapo Mo Leon. ia Sai le amatanga le logo. Sai le atua le logo. O le atua fo'i le logo. amen Hallelujah. ole ale fali masumari ole atato wa ai le ia lo no winga sai ai o ia ai le fa vai ina le lalang sai ai o ia ai le faia le fofuanga le tu le ala sau lo le tangata o Ioani apostolo Ioani le tu sia tu silia e ala le faalinga na mai le tu na toi pa ai e Ioani le faalinga o le faalinga e toi a fio mai keriso o le tupu e toi a fio mai Yesu o ia o le Mesia e toi a fio mai Yesu o ia o le toa Amen. ia le li se feita mo fe ko suma tolu o le faalinga mta ko suma le iwa fa mo le vai O ofu fo'i o ia le ofu ua fufui le toto. O whaasua whaina o ia o le logo o le atua. Pe puna suma toto. ma suma le ono Wai ata ia fo'i le suafa ua tuusia I lona ofu ma lona vai. O le tupu o tupu. Ma le ali'i o li. Aleluia. Vai ai le ia. O le sau o tangata Ioani
Ngā sau e whaai loa le misia. Ngā sau e makua I pou mai a le awala lea mō tātou. Ai le ia fio mai ia Yesu Keriso. Lea la fe mele tala la fionga le tua. Sai le lalolangi o ia. Na ia whaia foki le lalolangi. Ai le Iloa lava ia ele lalolangi. Ia le tua. Ai ese le mata mo fio whaperitani ia awai. Mana ia e whainika o whaperitani o ngai e tā ua tele. Le tua o Yesu Keriso langai au ni fase inga tato. Wa ia talitonunga le ua wa ngai mai fu ni vaita. Ia ua tau auna se atoa I ma alo ma whanau ia mesio le tupulanga lalu wa o sama. But hear the word of God. Amen. In the beginning, before all time, was the word. Oile o Yesu Keriso. Hallelujah. Christ and the word was with God. Amen. Lono winga o Yesu Keriso o le upu sa iai o ia male atua. Amen. And the word was God himself. Lono winga o Yesu Keriso o ia o le upu moni o ia o le atua. Amen. Meila ia whai pelua. He was continually existing. In the beginning, go eternally with God. Wewa ai kusa ele ia fio mai Yesu I lona I tutino whaatangata. Mai ai ile amatanga male atua. Whaatasi male atua. Ai sea. Kas o ia ole upu, o ia ole mea moni. Amen. Te kasi ala le mongi lalangi ni diwa. Ele luangi mongi. It's only one truth. Only Jesus Christ. Hallelujah. Amen. He's the only truth. May le fa pueto. All things were made and came into existence through him. Amen. Na ia whaia mea umalava, ele ai fo I se mea, e tasi na whaia ele I whaia e ia. Hallelujah. Ele whaweina ele atua o le fofuanga malalangi le tātou te o mea umanga whaia Yesu. Amen. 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 O mea umalawa na whaia ele upu. Ina ua malele le atua, ina malamalama ia, o na malamalama I le oi. O ile upu, o Yesu Keriso. Amen. Amen. And without him, not even one thing was made that has come into being. In him was life. Pai vai le fai wha. Yeah. Saia te ia le ola. O le ola fo'i o le malamalama lea o tangata. Praise Amen. God. Life is the light of all people. Hallelujah. E vai le malamalama le masau yoang e pou mai mo tātou. Me tala yoni. O ke le o sau o aku o le malamalama. Aina o sau kea. O ke moli mau aku le malamalama le yate o tau. Le anga o le malamalama le na te avatua le ola yate o tau. Amen. Amen. In him was life and the power to pass all life. And the life was the light of man. Hallelujah. The light shines on in the darkness, and the darkness did not understand it, or overpower it, or appropriate it, or absorb it, and unreceptive to it. Kaukia Olono inga. Ma sau le malamalama. Sau Yesu Keriso. A fio mai le upu. Le lou kou. I le ngangana eleni. Sai le lalolang. Ai le Talia le lalolang. Mai la tala tuspa ia. E le ifo isen mea na whaia. E le I whaia e ia. Amen. O ila kako ke whai mai o Yesu. Le kele o le siwa inga le whai mai o Yesu. O na o se perfecta. Amen. Ale manino le upu ale atua mo I tātou. Ele aise mea na whaia. Ele I whaia e ia. Amen. I ia leli. Hallelujah. O le matautia le nā. O le Yesu Keriso. E se le maa ngai al whaperetani ia.
o le makua i le whaiupu i le kako kus whai kau nanga le kaki kau ola ki koe kau wha ilo le mea e whai mai le whaiupu le ngā sifuru ma le lua he gained the right o lona winga the authority the privilege o le pule ma le mana mea uma ai sila fo i le tusia ngā luenga ngā ia au maia le suafa e sili i suafa malaka o ai la kako kai mai o Yesu ngā is perfect Alleluia ale manino le fionga pa ia le atua Samoa tukulanga talavou au angi whase inga tato sai le amatanga le loukou o le atua fo'i o le loukou ai vai ele manino o le ala le mele tauna ta penga i tato ai kako kele i o i vai ngā le aliva e mua e tatauan tato talitonu mwhatotua taun tato Iloa i se nganganga lata mai peo na sila mai tato spring i le whaiupula le lima kusa o matua i wha ofuina le lalolangi lea i le angasama o sila mai le tua o makua i kumu le lalolangi le angasama kumu le lalolangi le solikula fongo ma le amio leanga kele yo me le ko kuspa ya mata itu mata pe pasio tangata ma oi e vai o le si foi kai mi so la e ka o me lo ngoi fa pe ska ka pe ngalo pa nga oi mo se me o de ke ke lo kele yo o ko le kai mi le ka ku ki ngoi i le tu o ye sa kai mi ma le tu a fe le se ka no ngai ki ngoi le tai mi le tu Amen. Mea umaraia, o sila mai le atua, ua matua i kumu ala langi le masala. Le whai mai whai upoe e lima vai. Ua pupula mai fo i le malama i le pou liuli, ai le Talia i le pou liuli. Amen. Ai vai le ia. Le ese le matautia o le atua, the sovereignty of God, le wha maoni o le atua o lona sili ese po le ala le usila mai le tu fa mo ale kei pei o le kenese le ono o sala mo le tu ino wo ye fai o tamata mai lo le tu lo ko Yesu moni sa we alu lo lang kwa manga o mia le ola, kwa manga o mia le malama i la ufofoanga na fai i eleli o le whanau mai la Ioane le papatiso ma Yesu na walo ia ele angelu le oi ka pidi e kwa luka na mole vai ile luka na mo kako ke mo wa ya mantua ese le Ioane le apostolo le tu sia tato tu si faita ese le Ioane le papatiso le ana valo ia le whanau mai o Yesu le ana valo ia le fio mai o Yesu aia o le Talia o Sakaria le tama Elisabeta ngai ke mau o whaupetolu suma le onu whauta foi o lou a inga o Elisabeta tō o ia ina ua loo matua o le tamatane foi lana tama o le ononga masina le nei i le na ta ua e pā o le whaftai le li o le a e fisosoani mai le nganga le toela na upu mo tatu o le atali o Sakaria o tama Elisabeth bankua enga le ongo masinga e wa i Yesu mai yoan sala e makua yoan langa yoan e lenga sawi keu le ala mo le Mesia ae e foi la tal tonu o le perfecta muli ale o fena tuai mai o le ele kavulanka ko finga o ile mia langa o Ioane le sawi le tusi le apostolo ia o Ioane foi le apostolo le tusi ta tusi ia le nga kusia le Ioane mo lua tol kusi pu ia al apostolo ma le falinga
ia le e se mai la il tangata le Ioane il papatiso le nga sau e teu le ala mo le li le nga sau e fa Iloa mai le Mesia. Amen. He's a king, he's the Messiah, he's the warrior. Amen. Amen. O ila ka ki fai mai o Yesu o le o na o se perfecta o Yesu o na o se fa malolo mai Ale manino le pole o mangin o le upo le tu sau la yo tangata le sau yo sau o le moli mau e moli mau le e moli mau le mala malamba. Amen. Pe nga moli mau le tu ia le apostolo Ioane e valu fe posuma lu o ia o le mala malama o le lalo langi pungsa. O le sau la Ioane e sau e moli mau le ola e sau e moli mau le mala malama le alanga ya e sila mai le ku ma kwa pungsa le o ma kwa ola tangata le faitaanga kai pe foi la upu le faitaanga ni vai e ka ulo faitaanga pe e alu al mafau tātou i whai ngā wō ma mea leo kako sila fia umala ai kei loa e o ai lau kere fongi ngā ai ke whai ka anga i lau kere fongi ngā ai ke whai ka anga i lau TV amene o me tō sina i eilau lota i oi e ta uore nā le whai ta anga le sau o tangata Ioane papatiso e sau e moli mau le malama me la ia tala Ioane o lo ke sa e le o le malama o sau e moli mau le alava malama se fai tafa ko e malu ka mole vai o le tusi ia kakus fai ta e le o le malama ia a ua sau o ia ina ia moli mau i le alava malama fai ko o le malama moni lea na te wha malama ina tangata umalama i lona mariu mai i le lalang. Amen. Awa ile le maliu mai o Yesu nei lalang. Sa Yesu e wha malama mea le pungsa. Asio mala ele ikalia le lalang i le malama ele italia le lalang i le ola. Mela yo tala al tangata Ioane Baptiso. Nga o sau e moli mau i le alava malama inga ia malama ai wha malama ai nai tangata o malawa ilona maliu mai le lalolang pe vai le ia kai le afio mai Yesu o lewa ngau alanga ska motona o lewa ngau mai tani na pau foi leo le fe au masau Yesu ko repent for the kingdom of God is near. Amen. Possessive translation for Britania. Repent, for the kingdom of God is at hand. Amen. Hallelujah. Pawalo fe ang sawi Yesu ko repeat. Ay sa lang ngol sa valley full dia lenga sawi yo ke. Po mai am kan. Amen. Le lalo lang ngie inga sala mo ia uto. Awa leo o mai le malama. Ia le. Hallelujah. Mai le yon. Ke lo sau o le malama o sau ke moli mau i le lava malama ina ia fa malama ina tangata o malawa i lona maliu mai le lalolang. Hallelujah. Ia le ia ka ko lo le ka ko fe ko sfulu ali se ko so o ko le e mele sa e kala ina le makanga o no tatum ta upule ai o le Iloa Talia believe and receive ya kong fu ngai se silo me va pe sorry se fa sa mo nga pe se fu le fa Britania la wori ia so mai le li ya tato malapa kai pe yo le wa fa Britania sa o no and accept ia ai ele fa pe se na fa sa ai o so songi mai fo le ia le kau ava ku fo fa Britania mo na i tuplanga tala wo fai ona e talitono ona wei no ia e ma fai ona e receive ono lo ona we ka ko sa ole me e ala ona e Talia Yesu i lo luto e fai matupu i lo tangata e le ngata wa e talitono e le ngata wa e Iloa a wa matua i
atoa lo faatuatuaga i tagata le ia le kai pela mele ngo fa ko ia o Iova o le vanga o pese o Iova le mamoi ai le o Talia e tatou le mamoi o Yesu ke viso mai le fa posifu sai le lalolangi o ia na ia fai a fo'i le lalolangi e le Iloa lava ia le lalolangi sumatasi ua maliu mai o ia i lona lava e le Talia o ia e ona lava tangata amene ako mo siya ka foi le mo tatou o na ile atua e ia ke me ke ruaku i rau a inga pe fa le ango mai au amen e a ke me ke ruaku i rau mu upe yeso le mea ainga nga oi le o koi sau e ka la e me kala le le ia e tele tala o le tuina mai a tatou ai me siya ka pe o tatou na le anga le a mio i tono tatou a inga manu ai ina mo suia le tua le taimi tatou toi foi e tua pe o le taimi le na te whaalongo ai no pa whiana e le whainga ruanga le tua lo mea sau lo ma le tanga wakile ai a whai o oia le tangata na e Talia Yesu ma sa vali Iloa Yesu ma tu mau le whaatua tuanga apa fiu talana lango talana laia e le o le tangata na whenga ia te oi ai pe talana tala le whettoto o le tangata na e nofu ai le tiapo ia na whai mai ole le whai le apa e ila ia vahinga tā ua e whia batu mo tātou Samoa ma se foi le ainga o le atua kuso o benefiti ia o le manguia le o tātou ina o tātou Iloa mo tātou Talia le mea moni le upu moni o Yesu Keriso o le atua mai lo le fai po suma lu fa mo le vai au i lato uma e na Talia o ia Talia ma whaatua tua i lona sua whaatua tua na ia avatu i ai o lea manuia ia avea i latou ma whanau a lea tua amen amen vai le iai leo kako Iloa uma Yesu Jesus is the winner man Jesus is the winner man ke Iloa a i lato uma o e na Talia o ia mua kako ki kalia Yesu walua lau sila fia uma tatou o ai whaolo Yesu ke miso o ai leo ma moe o Yesu i aleni amen o le mea la leua mai mo tatou o le whaamanuianga le mo tatou o oe ma'u ma tatou uma ua Talia Yesu ma whaatua i lona suafa e leo se sila ingoa e leo se ingoa se lotu po se ingoa foi o se au auna amene po se ingoa se tali tonunga au i lato uma oe na Talia ma whaatua i lona suafa ke lo ma kasi al kan ke amai al manguia ka na ia avatu na ia avatu iai o lea manuia o ki whiwhai kaua la vai le whaperetania but to as many as did receive and welcome him he gave the right amen the authority the privilege to become children of God na ia avatu iai o lea manuia e ta ua i lato o whanau a lea tua amen that is to those who believe in his name o i lato umalawa ia e whaatua i lona suafa e Talia o ia ma whaatua i lona suafa na ia avatu iai o lea manuia ta ua ai i lato o whanau a lea tua amen ma ngai e whai pasuma tolu men suman tolu o i latou e le o le toto na whanau ai e le o le manao fo'i o le tino e le o le loto fo'i o le tangata a o le atua lama praise the Lord o le ala lo loko o le bangu ngai ke malemo po le ale sou o le sami le ngai ki folaua it is only the will of God
that will bring you out. Amen. And he has the right, the authority, lo kalango le puli, male malos, o le power, le mana. E ngake au maia o I fafo mani loto le ansala. Amen. Pi yeleli. Mai le tala la fionga le tua. O I la tou ele ole toto na fana wai. Ele ole mana o fo'i o le tino. Ele ole loto fo'i o tangata. A o le tua lava. Amen. Amen. Who were born not of blood, natural conception, nor of the will of the flesh, nor of the will of man, but of God. Amen. That is a divine and supernatural birth that are born of God, spiritually transformed, renewed, and sanctified. Amen. Ole matua I matau tia ole tangata I toia whanau fo wina. Ole tangata wa koe wha of winga I le manuia ole tua. Kei mea kei loa ai e ka lia. Au mai loa le tua ia te tātou le manuia. Le ale manuia. Tā uai oe ma umai tātou o whanau le tua. Amen. A waia ele ole toto na whanau wai tātou. Ele ole manao fo I ole tino. Ele ole loto fo I o tangata. A ole fina ngalo tu tasi ole tua. Amen. Hallelujah. Ele li believe and receive. Tali tonu matalia. Iloa matalia. Me altala Yesu yon so ele to e fiole lang. Receive the Holy Spirit. Talia maya e o toule nganga pa ia. Ai keilo. O levan ka ko ola wali ia. Ang malako Yesu. He breathed from them. Amen. May Yesu receive the Holy Spirit. Amen. Pe yo se so sonia tu le tatu sing le fia fi vai matata. Ia so soni mai le li. A ko mo fu se mo yo. Tata tele atu tatu fa so ne fia. Amen. Ia le tua aftai basta. E te le na o le mea le tamo fai la por kalame. E wha Iloa I lo finangalo sa mo e le nei vai ngole fiafi. Tātou te tauloto ma tātou alanga o Iova lo leo ma moi o ia leise meo te motiva ina te avea o le meo iei le baumu. O whea la o tawhatafa o lo iei le baumu ana e ave o i o. Atala no e le baumu. O se mutia lau le lei ma au le lei. Ai whai mai tā vita e moi ai. Ai wha afu I o ware I afu mamoi. Mena le tala noa ai le to ino ta vita. Langa na te mina anu le to ino Samuelu e so ese tupu. Ina ua wala au ele tua anu I o ia Yese I petere. La tua ta manoa Samuelu mai ola ni tino tangata I e mua mai. Pai mai mane tangata o Samuelu. Pei ia lai. Ai pei tai le fina ngalo le tua. Amen. Na Iloa le lei le tua. Tupu tama ia. Ia. Tau nu oile upole pata oto. Pule malisawa e mapu ti ngare nu. Ia na Iloa le lei le tua. Le tama iti iti lai le pau. O ia tonu a lea e iai le loto. Ia fita lai e. Fika lai e tātou sa moa. Na wha uu a tā vita e whai matupu. O lai tupu sauro. Na wha uu a tā vita e whai matupu. O lai leo mā moi le mau. Amen. Le wili lea le tua. Le fina ngano leo le tua. Pe a whai tātou te taritonu. Matalia o ia. Mua tātou te Iloa. A tātou tā nguwhi tūtu le loloto a basta. Na Iloa le le tama leo tā vita. Le tangata lea la te o I le leo ngā mā moi. O le tua. Na Iloa le tā vita o le tua. Na te tausi a te ia. Pui a te ia. Vai. Sa wata malo fasikori ata tino te lea la tu tangata te lea tu tino na ilo tā vita. A fe mai le tala tā vita. E te sau ia te au le pelu ma le tau. Ma le talita ma mea uma whapena. Ai o te aruatu ia te oilea. Le swafa o io. Na o le swafa o le tua. Swafa o le tua. Tātou te talia lo le swafa lea sa moa. Na e tani tonu le te tala e le tua.
whai tuto o le manuia i o tafa. Tātou te talia lo le suafa Iesu ke viso, ma tātou talia Iesu ke viso, e whai mali ma whaola i lo soifua, o na matou ola. Nā tai tonu le sa mua, whai mai te tala le tua, te tatala kukuni o le langi, ai sa saa whamangianga i runga i a te uto. Tala noa, le una le tua, pola ale mea nai, a vanga i eilo loto se tu lo, whai taanga i eilo loto, langa, aua tātou te mawhau i whai ngā wō, tātou te mawhau i whai ngā wō ngata, ai a ore tala noa i whai taanga o lo loto, tele o me whai taanga i lo loto, alfi sili, o Iese tai me te fia wōa i a Iesu, o Iese tai me te fia ma futa i a Iesu, ma avea Iesu e whai ma wō ma whanawhana i a so umo o lo wolo. Nā ngā tātou tala noa nei le atu. Pe sili, oina whaia oi, le atua. Oino whaola, Iesu. Oina tāpapa, mose, tātou te Iloa uma mea nā. Ai nā tātou talia la tangata nei. Nā tātou talia le atua. Nā tātou talia Iesu. Te loa le whai mai ai le. Tātou tala noa la i le vini. Tala noa Iesu i le vini. Mala la. Ai mai le tala Iesu, o lo tama o le vine munu. Ea, tātou tilo roi le la au ma la e pipi i ai, apasta. Ai mai le tala Iesu, o la uma e pipi i, ai le fua, e avi e seina. A o la uma e pipi i, ai fua, e teu i. Sa moa, I lo soifua mo na tātou wolo. A tātou pipi a Iesu ke riso, ai tātou te le fua. E mei ave seina I tātou. Ai a tātou pipi a Iesu ke riso, ai fua I tātou. E teu ina I tātou. Pawhewheo na I loa lo tātou le fua. Tātou o tā lai, wau o whaolaina, wau ta dia Iesu e vea mari I ma whaola I lo o langa. Ai fua la, fua lea. Fua mai la wa mio. Fua mai I upo te tala noai, fua mai I lo tala ino Iesu Keriso. Ai lena o le talia o Iesu, whaana whanofo le turi manu o lo whale. Ai whai nawa, le mea na masani mai ai. Amen. Te lo lela whai tau atu le tusilia. Kala tia e nimi. O le tātou te Iloa ai, le toa tele o tātou Iloa le atua. Ai tātou tele Talia le atua. Tātou Iloa Iesu, ai tātou tele Talia Iesu. Ua Iloa tino fo'i ngā luenga ale tino, o mea whapenei, o le mulilua. Ma tau tia le mea o le mulilua. O le whaitaanga, o le ami o leanga, o le mata aitu, o le ifo I tupua, o le whaitonga fiti leanga, o le whita ngai, o le whemisai, o le losi vale, o le lotoa, o le whinau vale, o le whewaiwaia inga, o mase inga, o le mata ua, o le whasi o te tangata, o le onaanga, o le poula, ma mea whapena, o te mua I tau atu ne ia te o tau, pei ona o whai atu ana mua, o e whaia mea whapena, e le whai le malo le atua mo lātou tofi. Amene. Sa moa le atunu pele, e leo ni upu e tau na tusi to tonu le upu le atua. E leo se tala whaamongo e whaamatala e le awhionga le atua e maali e whaalongo ma tātou aue. Aue. Tātou te le aue le awhionga le atua. Aisea, langa o I e a fua mai ai, lauso I fua, mo tātou wolo. I le langi le whaatari mai. O I e tala noa mai ai le upu le mafuanga, o le autu, o le Iloa matali. Tātou Iloa malawa Iesu Keriso ma le atua. Nā basta. Ai petai, o tātou talia. Patoa umanea, toi le whaamanatuina, o le tongi ola na ta pena Iesu Keriso. Ina ia, whai mai le atua, o te le mana o e whano se tasi o pale ali o la ngaluenga na whai. Te mana o I tangata malamu,
ia lātou maua le ola e whaavau. Ia lātou maua le manuia lea na o whaia. Langa o le atua lea e whai mai. O le atua na whaia le langi, ma le lalolangi, ma mea o malava o iai. Ina ua ngasala la le tangata. Ma ngasala lo le lalolangi. Whai mai le tala le o sala mo ina ua o whaia le tangata. Ai whaafetai le nā lalolangi. Na iai le tangata na tani tonu ma whaatua tua ma matau le atua. Na ia toi a fua ma iai le iai tātou le nei taimi. Abasta. Whaafetai anoa malana whanau. Ia tali tonu. Te le loko le ase mea na ui e whanau o noa. Ai pe ta o noa. Na matua I matau noa I le atua. Na Iloa e noa le atua. O ia na whaia mea. Lea na lai na tupu le loto matau I anoa. Ai, na o noa malana whanau na tupunga ma I tātou umane I aba. Ina ua umo na wha mai aina ma wha whanoina ma wha tafuna ina I le atua lea. E lalo rangi tuai lea na iai. Au le anu mena whai. O le vai. O le vai na whasia o mai mea o. Ai pe tai, sa moa le lofa tu no le tu. Mana o le tua aua ni toi whano se tasi o pale ni o nangalo. Te lo sa moa. Na whai e le tua se oli ma le awhi e whawa. Mo le ti apolo. Mo le ti apolo. E le I whai e le tua se oli ma le awhi. Mo tātou. Ai pe tai. Ina ua tātou le Talia ma Savavali I ala o Iesu ke miso ma le fina ngalo le tu. Le mafua e on tātou watu I le aturanga. E whetalai ai le atua I lana upu whai mai e lau tele ma au le lei le awala. E tau watu le malai e toa tele fo'i I lātou e ui atua. Ai vai titi. Ma va piapi le ala e tau watu le manuia e toa I titi fo'i I lātou e ui atua. Te manao la, ma mananao ko kalame a te oi sa mole tunu pele le ni asu. Tātou ui le ala lea. Tātou ui le ala lea. Tātou ui le ala ma tātou te maua le manuia le whai mai Iesu o I lātou umma o e na Talia o au. Na Talia o ia ma whaatua tua ia Iesu. O te avatu iai o lea manuia ma ta ua I lātou o le whanau o le tu. E le manuia le tala noa Iesu sa mo. O le manuia fo I lea le manao a Iesu ia tātou maua. Le manuia lea. Manao Iesu ia tau oe ma o atalii ma whawhine o le tu. Le tala Iesu o au nei le ala o pomoni ma le ola. E vai nei le Ioane na sfuru marwha. Ea. So o Iesu, ai le do Iesu. Apasta. Hallelujah. Pe siri Filippo. E mai tala to ino Filippo. Leli ie. Ie e whailoa mai le tamā ia te I mātou. O na ngata I lea o lo mātou mana. Ana whewai ma le tamā. Whewai ma Iesu le tua e whai mai. Amo le mole ana Iesu. Whailoa mai le tamā. Mana e vai le tua. Ana e vai le tua. Vai le tua. E vai le talia Iesu. So le Filippo. Ua loa lava ona tātou iai. Ua loa lava ona iai a te outou. Ai te le Iloa e a. E vai. O le ua vaai mai a te au ua vaai o ia I le tamā. Pese a fo'i e te whai mai ai, whai loa mai le tamā I a te mātou. E te le tali tonu ea, o au o to tonu o le tamā. O le tamā fo'i o to tonu I a te au. O upu fo'i tau tala mai ai Iesu, o upu ia mai le atua. O le atua o Iesu, o Iesu o le atua. O le nganga pa ia, o le atua. Pe mai le Ioane, sai le amatanga le upu. O le atua fo'i le upu. Ia, uma. Te ofo ala I se isi e le talitonu, e le Talia. E iai le whamalusi alo porkalami sa moa. Ngā luenga le tino. O ina le whasese ina I tātou. Basta. O ina le whasese ina ino tātou wa ai. Leanga o le mea na o sau ai basta. O le mea na o sau ai le tuina nau o le tino. Tuina nau o le olanga. E sua malie. E sua malie. Ai te Iloa sa. E le ngata I le sua malie le
ai ta ina ai oe i le whaale tonu. E ta ina ai lo soifua i le malaia se tulou. Leanga o le tuina nango le o langa. Tuina nango le nano langi le ne. Ai whanno i tātou. Ai whanno i tātou. Tātou talia Iesu. Iloa ma talia Iesu. A vea Iesu e whai maali ima whaola i lo soifua. Tātou maua leo le manuia se talaia Iesu. O manuia o le tino, o mea na mai le atua. Ai e tātou whaongaina ma le tatau. Ia tātou whaongaina ma le loa o na whaonga. Ai aua tātou te so na whaongaina. E angat baua leo le mea le sa ua le li o laulangi. Te iloa sa mo, e le mana o le li o laulangi e te whaia le o kumuri le. E le mana o le li o laulangi e te talia Iesu. Aia, langa i loa le le li o laulangi Iesu. Basta. Te lol te mina sa ua Iesu. Sa ua Iesu la ta filifili tangata wana le sei o tunga mau. Ai utino i le li o laulangi. Na le va ai tua o te māloa o Iesu. Me voi le li. O le ha e lau mena sa whai a te i mātou. Nene mā reko e lima. Maua sau te mi whaita. O i nai loa. Malama lama le le satani a Iesu. E fefe na satani a Iesu. Ai le mana o satani a te o e te talia Iesu. O lo loto sa mo. E whai e lau whiriwhini. E te talia Iesu. Ma e sa vali yalo Iesu Keriso. O na e loa leo lea manuia. Na umai a Iesu. Ya te oe. Mai mato. Basta. Ai le whau mai na tātou kuran. Sei ka ulola fa umma ma fe po sumar fa. Wale ngata sumar fa. Mai ua liu tino tangata le loukou. Sa mau foi o ia mai tātou. Na matou mata i lona mamalu. O le mamalu lava lea o le alo e to atasi o tama. Ua tumu o ia i le alufa tu noa. Ma le wha maoni. Hallelujah. And the word, which is Christ, became flesh and lived among us, and we actually saw his glory. Glory as belongs to the one and only begotten Son of the Father, the Son who is truly unique, the only one of his kind, who is full of grace and truth, absolutely free of deception. Tasi lava le alu pele o le tua. Le loukou ua liutino tangata. Na sau e whaile tongi ola. Na sau e whaile le lenga mo tato o Iesu Keriso. Le ua tato whalongolongo mo tau whaafonga foki. I le tuspa ia o le whitalai mai o le tua mo tato nei asu. Ai lato uma o e na talia o ia ma whaatua i lona suafa. Na ia abatu iai o lea manuia. Vai tei, le wako i kilo aku i le. He gained the right, the authority, the privilege. O kau fiwa kau mawhau whasa mo le pule o le privilege. Le ua mai e le ngangapa ia nefiafi. Amen. Amu ia oi. Amu ia i tatou uma. Wa au mai e le tua le puli, the authority. Male avanoa. He gave us the right, the authority, and all privilege. Ele ku ua Yesu pe sa ngova vai, ele ku ua Yesu po le to seva ngo ya saka. Le au mai le avanoa ya te oi. Mai tatou uma. Tatou te tali tonu ai. O tatou Iloa o Yesu Keriso. O ia o le loukou ua liu tino tangata fio mai le laulangi le ia tatou talia lau ia me la ia Iesu tala le fionga le tua na ia abatu iai o le manuia ia avea i la tou ma whanau a le tua. We will only call the children of God when we accept. E le mawhai o na tā ua i tātou o le whanau o le atua. E a tātou le tali ia, le alo pele, i to atasi o le atua soifu.
kasi ale alo le tua ma Yesu ke viso ele o se alo le tua ke le mo iska nga ka ku fa lo lo ko ni ale ma ma ngai fa peritania the one and only begotten Son of the Father, the Son who is truly unique. Ole atali'i e tāua, ole atali'i whaamamaluina. Hallelujah. The only one of his kind. O ia ole atua, o ia ole anganga paia. Hallelujah. Mailaia, who is full of grace and truth. Tumu le fatu noa male fa maoni ile fa sa mole il katotus tumu le lo fatu noa male fa maoni full of grace and truth il fa peritania mai vai le ye ma Yesu ole mon only one truth and that truth will set us free. Amen. Hallelujah. Ele tu talitonu lo, talia lo, a bea lo le tato, ma whanau o le tu. Amen. Amen. Ia lo suma vai. Tai pasta. Ia. Tonu ona, tu lata e fai unga le tato wha soa le nia fiafi pasta. Mole wha tai tele, sa moe lau wha funfungu mai. Ai wha manatu ora pukalame sa moa. Iloa le atu. Matania le atu. O Yesu o le vini, a o le atua o le ngahue vini. E tango le atua, e teu teu, la e pii a Yesu, ai fu. E tango fo i le atua e ese la e pii a Yesu, ai le fu. Manatu ai, e bai Yesu, o au nei o le vine moni, au lok tamā o le ngahue vini ia. O la umalama o ia te au, e le fua, e ave ese ina e ia. A o la uma e fua e teu teu e ia ina ia fua mai a tiri. Amen. Amen. Ai pi ia Yesu ma fua lo o langa e le soifuanga o Yesu ke miso. Ma mea oe matangata ma losi matangata tau o le malo le e teu teu o e lea. Ai le ngata i lea. O na ua ia te oe le manuia. Le manuia le uma ta pena i lea. Mo le tuai le whaaftaitele sa moa i lau whaafunga mai i te lava se i tū o lo e maua mai le nei whasalaunga pasta ia whaafetai atu lau porkalami whaafetai lau taimi tā ua o whaamanoa ina e te mai moa mai ai ma e whaafunga mai ai le tala ina o le whinangalo le atu o le tatalo i le anganga pa ia o le atu ina ia whaahula na utulena ina ia ulu ia ai o loto mo whinangalo Oi foi se tasi o lo whapeona ma whatia se awenga. Se mea o lo whapeona le mautonu ai lana whiwhilinga. Lo whapeona tu whesili ai lona mawhauwhau po le ale mea o le awhai. Wo o atu ia te ia nisi mawhauwhau nga e lei masani ai. Pau a leo le upu. Pau a leo le mea e tu sa o loto i tato. Na o le upu le tu o langa whaimai Yesu ke risu. E tu sa o loto tato e le upu mono. Na le upu la wale atua. Ma Yesu ke risu. Iloa ne Yesu, ma Talia ne Yesu, e whai mali i ma whaau nai lo soi fua. E se met fisa noi pastari? Ia. Te tonu, mo foi tala se tasi o uso ala ngā ruenga i Samoa, whapeona, whamana waina i le atua, whea ngā ruenga ia. Whamasere ngā le li, sunga le li pule, ia ma le ofisa whamasinonga i Samoa, ia moa pia le loto ma whanawhana, whama whanawhana au le tua. Ia moa foi e mātua, o le uso i atu la whono, le ma whanawhana o le anganga o le tua, ono le wala ago o le tua. E lea Samoa e ta ua luta pena i so se taimi, a ua tātou te le Iloa, le taimi asi mai ai le tua, wa e whai le moto, e whai fo i le motua. Ai le leile o mai o le wala au o le tua, awa ta pena lau soi fua mono mato wola i le taimi asi mai ai le atua wai fai mai le upo le atua e le to i ai se isi sala mo i le tunga mau ia
tai atu whamanuia tele le atua I whaiva matiute o whiangai ai so se walawina o walawina I oto e le atua I hanga le nei le atua. Mo le tuat whaftai tele a te la atua mafuta mai le nei vaenga le aso whawhetai le whawanoa ina o tau taini. Ia vi ia le atua whamanuia le atua. Tātou te tālo. Vi ia whawhetai aluanga le nei le atua. I lo walofa, whaasoa, I le whetalai mai o lau o fio I lo mātou wola I le nei aso. Whawhetai ai anganga pa ia I le upu whawina lau o fio, whawhetai ta mā. I lo whetalai mai le nei aso ia te mātou. Ia lea li ia o la mātou te tāko. Ia alu male mana le upu lau o fio ina ia uru ia ai o loto ma finangalo. Ina ia whamanuia se loto, whapeona mawhatia, whamanuia se anganga le atua. Ina ia lau o fio e whawawaru ta mā, whamanuia au au na umalama le atua lo whapeona tala ina lo finangalo I so se tua le nei lalo langa. Ia iai lau whamanuianga le atua ia te ina tau. Talo foi le nei au unanga le Global Kingdom TV o lo whai maala leo maala ata o atuai le tala le leia lau o fio ta mā, ia iai le anga le leia o lau o fio, le sunga I le whaatonu, le whaletua ma le no whaala. Ia iai le whamanianga lau o fio. Kawa masau ina masini uma le tua, I le mana o lo toto pa ia Yesu ke. So la tō o ngai ma whanoa noanga o no lau wala au pa ia ta mā, ia iai le mawhana whana o lo wanganga ia te ina tō. Ia la mātou te talo whamanuia mai oi po kalame o tutoe o le nei aso le tua. Ua fuanga uma o tutoe, la rea I lau fio I lo mātou wola. Whamanuia I se o whengai mamai o le tino, I lo suafa Yesu ke wisu. Pa I atu lau whaamalo lunga ia te ina tō. Whawhitai tele ta mā, pi ia oe whaamawau. Whaamangalo mātou se mo mātou wangsam. I lo lava toto Yesu ke wiso le rio le ola, o le mamang awa tō. A whini whaamalo.